Di ora ku nos a bira Respaldo kaba, nos ta konsiente ku mester bin un crisisdienst. Pasobra ku awor ku e situashon ta asina ku kada bes ku un hende mester bira malo, e tin ku bira malo i bira un peliger pa asina e por wòrdu tresi si e no ke bin. Tur hende ku boluntariamente ke bin no ta problema, nan ta mèlda mes na huisarts, huisarts ta manda un verwijsbrief, nan ta yega serka nos. Pero tin hendenan ku ta asina malo ku nan mes no ta konsiente di esei i nan mester ayudo tòg. Anto ora bo tin ku wara pa nan bira un peliger pa nan mes pa asina bo por logra trata nan. Anto ora ku un crisisdienst ta hasi e posibel ku nos por wòrdu yamá i nos dienst mes por bai na kas i evaluá e pashènt na kas i di e forma aki zòrg pa e no tin ku bira un peliger, ku bo por kumsa trata hopi mas na tempu, ku bo por evitá ke ta bira un pasobra mas largu un hende keda un peliger, mas malu pa su seleber tambe. Dus ku bo ta zòrg pa in ieder geval e kuido wòrdu duna na tempu. E parti di kinder en jeugd vakteam. By the way, e parti di e crisisdienst ta pa, mi ta kere pa polis, pa KPA, nan ta, mi ta sigur ku nan lo ta kontentu ku nele. Emergensia tambe, spoedeisende hulp tambe lo ta hopi kontentu ku e crisisdienst, pasobra awor ki bo ta haya hendenan ku por yega einan, ku por ta agresivo den un kamber ku yen e monitorsnan, ku yen e aparatonan, bisa ku eigenlijk bo no lo ke pa nan wòrdu destruí. I tin biaha esei sa pasa. Danki Dios no hopi biaha, pero tin biaha esei sa pasa. Si nos mira bek atras, nos ta mira kon sa sali for di un pandemia ku a krea un impakto grandi ariba salú mental di nos komunidat. Nos ta agradesido ku nos ta rekuperando di un forma ku ta permití AZV amplia su presupuesto i tambe sigui invertí den kuido general na Aruba. I salud mental ta poni riba nos lista di prioridatnan tambe. Si bo mira nos presupuesto pa otro aña, nos presupuesto di kuido lo krese ku 5.7%, di kual nos ta dediká e kresementu pa ku e kuido mental na 10%. Hon pa duna un indikashon di importansia ku nos ta bai dunando den 2024 i padilanti na e kuido di salud mental. I manera minister a menshoná awor einan, nos ta bai ta invertí tantu den e parti spesialisá di segundo liña, pero tambe algo tambe den e básiko.